La vieille de la Roche-Bleue. La tempête et la mer tuèrent ce jour-là 7 pêcheurs dunkerquois. Ils s'étaient battus bravement toute la nuit jusqu'au matin. Mais les nuées étaient trop lourdes, la bourrasque trop acharnée, le déluge trop aveuglant. Une lame les prit par le travers, à l'aube, les jeta dans la brume, puis s'enroula sur eux et les dévora vifs. Leur barque, dématée, s'en alla seule à la dérive. 7 furent engloutis. 2 autres remontèrent, affamés d'air, vivants, dans les bouffées de pluie. Ils aperçurent au loin leur bateau, au sommet d'une vague. Ils nagèrent vers lui, parvinrent à le rejoindre, à se hisser à bord. Seuls, sans rame ni voile, agrippés au moineau de mâture, ils se virent emporter vers la côte envahie de brouillard et d'écume. Leur barque s'échoua sur une plage étroite au bas d'une falaise. Comme ils posaient le pied sur les cailloux, un rayon de soleil traversa les nuages. L'un des 2 rescapés allait sur ses 16 ans. Il s'appelait Jean Bart, et l'autre était son père. À grand-peine, ils grimpèrent à la cime du roc. En haut, sous le vent furibond qui balayait le ciel, ils virent une vieille. Elle se tenait blottie sur une pierre plate, à l'extrême bord de la pique. Elle contemplait la mer, les jambes dans ses bras et le menton posé sur le jupon troué qui couvrait ses genoux. Les 2 hommes vinrent à elle. Jean Bart lui demanda « Avez-vous besoin d'aide ?» Elle leva vers lui son visage de presque morte, l'examina longtemps. 2 larmes ruisselèrent sur ses joues. Elle répondit enfin « Tu es venu, c'est bien. » À nouveau elle se tut, puis elle soupira, se reprit à fixer le lointain, dit encore « Écoute et n'oublie pas, mon garçon est mort là, il y a 1 an tout juste, au pied de cette roche. Il rentrait de la pêche. Des corsaires anglais ont éventré sa barque et l'ont assassiné. La nuit de son trépas, mon pauvre enfant m'est apparu en rêve. Il m'a dit « Va tous les jours à l'aube à la falaise bleue. Tu attendras celui qui saura me venger. Sois patiente, il viendra. Tu le reconnaîtras, il me ressemblera comme un frère jumeau. Or j'ai vu ta figure et mon cœur s'est fendu. Vous avez tous les 2 les mêmes traits, les mêmes yeux. Seigneur, j'ai peine à croire que tu n'es pas celui que ces bandits m'ont pris. Je m'en vais maintenant. Je n'ai plus de soucis, j'ai fait ce qu'il fallait. Ne m'oublie pas, jeune homme, et n'oublie pas mon fils. » Elle se dressa, fit un signe de croix, les pieds au bord du gouffre, et se laissa tomber en avant, bras ouverts. Les hommes descendus en hâte au bord de l'eau ne virent d'elle rien qu'un lambeau de châle à la pointe d'un roc. Le lendemain matin, Jean Bart quitta Dunkerque sur un bateau du roi. Il y devint bientôt ce pourfendeur d'anglais intrépide, braillard et stratège, inspiré que l'on traita parfois à la cour de Versailles de sabreur fort grossier mais bien divertissant. Il fut de ces héros sans lettres de noblesse qui fument, goguenards, leur pipe au nez des rois. En ce monde, il n'eut point d'enfants, sauf ceux que lui fit la légende, belle et bonne fille du peuple qu'il aima beaucoup et longtemps.